Ayo pha kwicece lika Simbone sithi uGayo uthi tsiyo tsiyo Simbone ucikisa back in them days kwicece lakhe lithi uvutho ndaba kusheke nje imizuzu imbalwa ngokumpulaphulo wabo sehlukane kunye naye kasixelele ke ngale kaGayo yona ba ibisithini atmosphere yayo when you are writing it okanye i-message behind it. Okay, into eyenzekayo uGayoyo ngumuntu ongutata yabona ubuyakhumbula lento ithethayo yakudala i-recitation yakudala uba wena noGayoya waphetheni yabo kuthiwa uyawaphethini nje kuthiwa soyika uGayo uhlele enqaweni ukuthi uyakhala uthi tsiyo so ndithatha ndibona ngoku umuntu ongutata ozivalele endlini ongafuna uphuma onengxaki zakhe uyabona o-depressed ilona depressed yiyo zingxaki zobomi to a point apho ude anqwenela uba angazibulala athathe ubomi bakhe yabona so i-situation ekhoyo today abantu ba depressed abantu banesezingxakini uyabona to a point abacinga ufama ngabo bodwa xa usengxakini ube ne-suicidal thoughts ucinga nguwe wedwa lo ikwehlelayo lento so as a writer and a musician ndingumuntu ozama ukubonisa into yobana awuwedwanga kule ngxaki kuyo Gayoyo yabona ungathatha ubomi bakho yabona. I love that uye wafika kule point yokuthi njengombhali uye ufuna ukubonisa into ethi there's a message that you are sending across because khona umphulaphula obhalileyo pha kulena yokuqala besiyidlalela unumber 10 uNomaxabiso Zitha lo uthi I don't like this poem ugqiba kwakhe athi I don't know why but athi inayi element of promotive violence actually city there are ways of resolving problems than retaliating ungamphendula umthini umuntu because also remembering ukuthi singabantu abava ngendlela ezahlukeneyo anything to a point yokuthi not ondila ukuthi not wonke umuntu uzakuthanda not wonke umuntu uza kulanda but for in your defense mhlawumbe okanye ke ukucacisa ukuthi oyive ngendlela enje oyive ngolahlobo hayi ndiyam-understanda wena ayo ngoma ayilobali lithandekayo uyabona it's ugly but there's beauty uyabona kwi-ugliness yayo ngohlobo lokubana ndenzekayo apha sizama ukulungisa uyabona ukuve xa kuzawuthiwa kuthiwa esiXhoseni isilonda siphila ngokuthunukwa uyabona so mna into eyenzekayo I'm a writer, I'm an artist. I draw you a picture of a situation yezinto that you are going through as the people uyabona i-violence into eyenzekayo ezindlini uyabona ngoku into eza kwenzeka xa sawuthetha nge-violence asizuyihombisa xa sithetha ngayo uyabona laa nto eyenzeka inenzeka phaa endlini ngoku uba sawukhangela indlela siyigwegweleze siyenze ingathi intle yile nto yenziwa nguNomaxabiso ayifihla baneyiquma ingathi ayikho ikhona so umntakwethu lona uthethayo kuzafuneka anyamezele into yobana funeka siyigubhule ibe yimbi ukuze kukwazi ukuphuma iziphumo ezihle uyabona. Nice one. Ngubani lona uSiya from eSide City ucela ukubuza sithini sahloko sale ngoma asandoyicula Simbone I think ubupha kuNomaxabiso nawe Siya uNomaxabiso Zitha kwicece elithi uvutho ndaba abantu abafuna ukuzifumana icece lakho wena Simbone bangalifumana phi and also what are your social media platforms so that abantu abafuna ukukulandela get more of your music even bakubona uperforma kwindawo zokuperforma kuzo bakufumana njani? Okay, into eyenzekayo icwecwe liyadownloadeka wena on iTunes into eyenzekayo ku-Facebook ndinguSimbone Inyange and also nayo ipage enguSimbone and Friends apho umuntu bazokwazi ifumana inkcukacha kakuhle nokufumana necwecwe. I also sell them via emails. Uyabona ndiyafumaneka kulo makhasi onxibelelwano. Alright, so for now njengoba siqukumbela ke ngoku umuntu khona apho mhlawumbe uzobe uperforma khona apha eKapa nje ulapho okanye mhlawumbe are you here for ixesha elide okanye sowujika? Ndizawujika month end ishow elandelayo bendike ndadlala kwezinye indawo around Cape Town ishow elandelayo ise-Gooks Lounge nge-24th so umuntu ngokufuna ukubona ngayo kufumana khona Gooks Lounge nge-24 apha ku-August qala ngabanixesha ngo-6 from 6 until late awesome inkosi kakhulu masibonge Simbone sibulele kumphulaphula behleli nathi from 1 o'clock